Kita ada job lagi nggak? Ada Opa Bos. Aa Bos ke Cikarang. Oh iya? Cikarang nanti kiriman. Nah. Nah, kemana ya itu si Komeng? Lah itu makanya kalau sampai lolos itu waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Ayo. Udah, Pak. Lu itu nggak bisa pelan-pelan ngomongnya. Assalamualaikum. Pelan-pelan. Assalamualaikum. Apa susahnya sih? Mau kemana? Mau kemana? Pulang lagi. Nggak perlu. Bos, tenang ya. Enak-enakan. Enak-enakan apa sih, Bang? Kalau tahu jadi urusan. Emang apa urusannya sih? Lu pakai nyender, mana pala lu deket tutupan jok balap. Ini abang seujon baik sih jadi orang sih. Tujuan apaan? Bos muda, ini bos kecil katanya tadi ketakutan ngeliat jin. Dikejar-kejar dia. Pura-pura. Jen, Jen, Alasan. alasan gimana sih, Bang? Lu bilang aja lu mau gelendotan. Lah kagak, dia menenangin saya. Ya saya dinenangin ya makinan mau. Emang penyanyi lagu Januari? Januari. Dia gelendotan. Januari. Glenn Fredly. Apa karena cincin itu kali ya, Bang? Ah! Cincin, Bang. Nih, cincin kayak begini. Lu sih masih Masih apa? kayak zaman dulu aja percaya sama gitu-gituan. Lah buktinya, Bang, ini semenjak di kantong saya diimpiin terus sama tuh wadon, perempuan. Buang deh udah. Dibuang. Iya. Ya jangan, Bang. Kuburan. Bang, kalau dia nyamperin ke saya, jual. Jangan. Jangan. Terus cari jalan keluar aja, Bang. Hmm? Cari jalan keluar. Ya Bang ngapain? Mikir. Mikir kok perang-perang begitu sih, Bang. Tanya mikir, Bang. Ini gimana Biasanya caranya bagaimana? supaya nggak ganggu kerjaan kita? Bagaimana caranya biar ini nggak ganggu? Ya kan? Kalau memang ini kalau memang Mengganggu. Itu bisa dan lu harus mandi. Pak Bos. Tahu deh. Aduh. Itu apaan tuh udah tenteng-tenteng? Pasti sarapan siang ya? Kebetulan Pak Bos, saya belum sarapan dari tadi. Udah siang sarapan. Siang Ngomong apa sih lu? makan Saya belum siang. makan Pak Bos. Pak Bos kan bawa tuh, mending buat saya aja. Putri, kan gue suruh bilang berapa kali racunin nih kucing. Orang Bang. Fish boy. Si Mamat emang kerjaannya bos selalu salah terus. Udah, kita minum dulu deh. Lu belum makan? Belum makan Pak Bos. Nih, Alhamdulillah. duduk sini. Iya. Madep sono. Oh, madep sono. Nih, lu makan baik-baik. Iya. Hati-hati. Ah, iya. Makanan orang kaya. Ya, makasih Pak Bos. Alhamdulillah. Rezeki emang kagak kemana. Kalau makanan dari Pak Bos, pasti makanannya enak. Saya tahu seleranya Pak Bos itu makanannya makanan mahal. Nggak ada makanan murah. Wah, kebetulan. Mat. Lah, apa sih? Bagi dong. Nggak, enak aja. Ini kan buat gue. Ah, lu beli sendiri. Lu mah cocoknya makan lontong Pelit sayur. banget sih lu. Ah, gua makan juga nih. Gua ada. Ah! Buset. Gua dikasih batu bata. Aduh, jangan panggil bapak dong. Terus panggil apa? Ah, ah. A Jarwo. Jangan pakai Pak A. A aja. Gitu. Iya. A Jarwo, tadi aku belanjanya 50.500. Ah, udah. Entar dulu lu minta-minta orang ah. Biar saya yang bayarin. Oh, makasih Pak Jarwo. Iya. Iya, makasih. Aduh, nanggung bener. Bapak Jarwo, Lu ngagetin lu ah. Ini tampilan keren betul. Necis, mantap. Mau berangkat kerja ya? Mau renang. Ya mau kerja lah. Lu lihat dong pakaian begini, pakaian kantoran. Mau berangkat lu ah? Sebentar Pak Jarwo. Apa lagi? Bapak Jarwo mau berangkat kantor kan? Iya. Kita anterin. Bener lu? Iyo. Pakai apaan? Ya pakai beta punya gerobak lah. Simpel. Lu kira gua labu siem nongkrong di atas gerobak lu? Bapak Jarwo. Gak diri gua kemana? Aduh, si Mamat mana ini ya? Disuruh beli sop sampai 2 jam belum nongol-nongol juga. Sabar Opa Bos. Jangan panggil Opa dong, seperti biasa. AA. A Bos, sabar A Bos. Kalau sama kamu tuh saya tuh nggak bisa marah. Kita ada job lagi nggak? Ada Opa Bos. AA Bos ke Cikarang. Oh iya? Cikarang, nanti kiriman. Nah. Nah kemana ya itu si Komeng? Lah itu makanya kalau sampai lo itu waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Ayo, Udah Pak. Lu itu nggak bisa pelan-pelan ngomongnya. Assalamualaikum. Pelan-pelan. Assalamualaikum. Apa susahnya sih? Mau kemana? Mau kemana? Ulang lagi. Nggak perlu. Ulang, emangnya main bola ada replay. Lah lama bener sih. Kita udah ngelaksanain tugas, sekarang mau istirahat dulu. Nggak perlu istirahat. Ini ada job orang ada yang meninggal di daerah Cikarang. Sekarang lu kesono. Besok. Nggak ada besok-besokan. Jenazah itu 24 jam, nggak boleh lebih dari itu. Harus sekarang juga lu ambil sono. Besok saya ambil belum sampai 24, 23 dah. 23, sampai 1 jam doang itu. Ah, elah. Sabar. A. Iya. Lihat aja. Kalau memang gitu aja lembut. Iya. Mau kan? Apa? Lu jangan nolak-nolak. Mau kerja sama gua seterusnya apa enggak? Tartaran deh. Operasional Pak. Dananya Pak. Operasional apa lagi? Ya, dana Pak, bensin apa? Ya udah pakai aja yang udah ada. Ayo. Gaya lu kayak Michael Jackson. Michael kagak, mikrolet iya. Saya liatin kayaknya mukanya Pak Jarwo ini bermuram durhaka. Durjana. Wah, beda dikit. Beda dikit artinya beda. Pak Jarwo begitu aja marah, kayaknya ada masalah nih yang kagak bisa dihilangkan. Masalah penting ini. Iya. Important. Masalah cincin nih ya. Mau ketemu kan? Iya. Itu masalah gampang Pak Jarwo. Yang bener loh. Loh, saya Jangan suka gampangin masalah. Masalah apa aja saya bisa nanganin. Kok rugi? Gimana Pak Jarwo kayak nggak kenal saya ah. Gimana? Ya Bapak Jarwo maunya gimana? Iya maunya gimana bisa supaya itu cincin batu gua ketemu. Pakai orang pinter. Wah, cemerlang. Boleh tuh. Saya Sering makan toge. Iya. Terus? Mau kan Pak Jarwo? Mau banget. Tapi begini Pak Jarwo nih. Segala sesuatu kan ada hukumnya kan begitu ya Pak Jarwo, udah paham dong. Harus ada buah tangan gitu loh. Oh, paham kalau soal itu. Nih, kebetulan mau bawa. Ah, gitu. Nih. Nih buah tangan. Nih. Mabuk jungkit begitu.